Ami, nha kabésa ka kofri. Óki N tene kusa pa N fla algen, é pa N txoma pa N fla. Pa txoma nha kumadri gósi. Nau, ami, ami kusas, óki N tene é pa N fla pa N kaba ku el. Ah, pa txoma pa fla. Alô! Bon dia, kumá Tota. É mi, Joana. Ah, mo ki nhos sta pa la? Ah, dja N sabe, dja N sabe. Eh, kel duénsa li ki ben mundu li, é pa nu pidi Deus pa djuda-nu ku el, pamodi kel é sô Deus ki pode djuda-nu ku el. Aian, kel é sô Deus ki é pa djuda-nu ku el. É pa nu reza pa pidi Deus pa djuda-nu ku el. Aian. Bon, kumadri, N sabe ma nu tene prubléma ku kel duénsa li, má é ka pa kel-li ki N txoma nha. N txoma nha pa otu kusa. Aian. Nau, kumadri. Onti, nha rapasinhu sa ta mostraba mi un vídiu di un afrikana ki ba konku se vizinha na porta pamodi se vizinha pidi-l amizadi na Facebook. Se vizinha ka ta kumenta nada, ka ta po gostu na nada ke i se. Aian. Agora N sa ta djobeba tudu nhas fotu ku nhas kusas ki N ta poi. N ka odja nun gostu nun kumentariu di nha, pur isu ki mi N txoma nha pa N sabe kel goi pamodi. Hein? N ku modi? Nha ka ta po nada pamodi nha ku Tutué nhos é amigu. Kumadri, a nha N kusa kuse ki ten a ver ku otu. Modi? Ma mi ku Tutuia nu ka ta trata si nha poi algun kuza na di meu Tutuia ta xati. Hee kumadri. Na filismenti nha fla-m. Filismenti nha fla-m pamodi gosi bo é un ki tipu di algen nha é. Ha? Gosi kon ten blokia nha. Nha ta fika so ku Tutuia. Nha ta ba po gosi ku kuzas na di Tutuia si nen mi N ka ta odja. Ael. Modi? Gostu ku kumentariu ka nada. É nada sim, kumadri. É nada sim, pamodi mi N ta pô na linha pa mo sabe ma é nada. Pamodi si nha nha pidi-m amizadi é pamodi nha kre ser nha amigu. Si nha é nha amigu, nha ta nha ten ki ta pô gostu ô nha ten ki ta kumenta. Si N poi un fotu ki nha ka gosta, nha ta kumenta. Si nha ka kre pô gostu, nha ta kumenta, nha ta fla-m kuzê ki nha ka gosta, ami N ta kaprixa, otu viajen N ta faze-l midjór. Amigu é si. Agora nha ta fika muru muru, nha ka ta kumenta. Kel é ka amizadi, kel é spionaji. Nton nha ka ta pidiba mi pididu di amizadi, nha ta fazeba pididu di spionaji, pamodi si nha é spion. Modi? Kuzê ki N ta xatia? Nan N ta xatia sin. N ta xatia si bo gosi bo N sa ta diskunfia di nha kumadri. Ha? N sta ta diskunfia di nha? Ma N ba nha sta li so pa nha ta ben spiona kuzas ki N ta poi pa nha ba fla tutuia. Sin. Modi? Na kel gosi ma fla kumadri, o nha é amigu o nha i ka amigu. Amigu é si, o nha ta po gostu o nha ta kumenta. Se nha ki pidi-m amizadi, nha ten ki ta po gostu o nha ta kumenta, sinon nha ka ta pidiba mi amizadi. Ah, ma nha propi, N sa ta ben tra tudu kes algen ki pidi-m amizadi, ki ka ta kumenta, ka ta po gostu na nada. Es ka ten nada ki fase na nha Facebook. Aian. Alo! Alo! Hum, si kre nha dir lira, si kre nha dir lira. Amigu é si propi, amigu, ó ki bo é amigu, bo é amigu, ó bo é amigu, ó bo é inimigu. Ma di nha kumada Talvina ta fla la Fransa, divagar na mundu.